No, myślałem, że będzie ostatni wilk, ale to już tylko przeszyka, więc na pewno dłużej będzie. O cię, kurde. Oj. Dobra. Masz sergo? I would ask you to avert your eyes, sir. Or did you not know it was rude to stare? I knew it. Speak up, Dr. Reed. I like a man who speaks his mind. You killed him. He trusted you. And you killed him. Spare me your sarcasm, Jonathan. You are but newly born in this world. We are vampires. We live by leeching the blood from weaker prey. We are Darwin's next chapter. His cynical and perhaps ultimate expression. The situation is somewhat awkward nonetheless. I have not been observed sustaining myself for many decades. I have to say I'm a trifle embarrassed. Anyway, I have concluded my inquiries concerning your blackmailer. I see. Please excuse my agitated state. Under normal circumstances, I wouldn't let anyone see me in this condition. The case is closed, your ladyship. The person who took advantage of you has, shall we say, seen the error of her ways. So who was it? My lady, the blackmailer was dealt with using the utmost discretion. The culprit's identity is of no relevance. Thank you, Jonathan. That is exactly what I needed from you. You have proven your loyalty, so, as a friend, please accept this small token of my appreciation. O, Thank you, my lady. co? If you have an 50 szlingów? inclination to learn O, more zamiana. about vampires or your Myślałem, current że jakiś rzadki situation, item, a to... I will be glad to aid you in your quest for knowledge. Dobra. Po sobie. Why does Dobra, musimy to What do you... The Brotherhood. obskoczymy. Szybko, bo to żyło na ten... Why did you save me in the canning factory? O to można się dowiedzieć. I could hardly stand by and watch such a promising young blood as yourself be torn to shreds by some gutter scowl. William Bishop wasn't the vampire that created me then. No, Jonathan. Whatever their strength and demeanor, scowls are the progeny of careless vampires. It cannot be the other way round. What type... Not a true vampire. The deformed offspring of lesser vampires. It is a shame these creatures run wild, slaves to their baser instincts. I know this Właśnie. is beyond the pale, Ile masz lat? but may I inquire your Bo age? zbyt młodo wyglądasz. Really? And I thought you were gentlemen. If you must know, I'm 27. I've been 27 for a long time now, and 27 I shall remain. And who bestowed upon you this eternal youth? My maker. He left this isle a long time ago. Very well, but I believe there is... A lady has to have some... Dobra. I've been away from London and England for 3 years. This isn't the city I remember. Things have gone from bad to worse here, Jonathan. I've lived in this city for a long time, and I've never seen it like this. The Spanish flu has hit London that bad. Yes, but it's not just that. I've heard things. Things I've... What is it you fear? Fear has long since flown this form. But there is something malevolent circling us. I feel fear is merely waiting in the wings. Are there many vampires here in London? Immortals are of a rare breed, and we often tend to hide. But you may occasionally meet some of us at night. Do you know any of them? Have you an idea of the identity of the vampire who attacked me? You mean your maker? No, Jonathan, I have no clue. But I fear he or she is as careless as cruel.
to let you discover your new condition by yourself. What do you mean? Every now and then, you may discover an immortal in the deep of the night. But we are a rare and reclusive breed. Our progeny is almost never accidental. Will they all be as affable as you, my lady? I do not see why not. But remember, even the shark smiles before he bites. That sounds like a lesson from experience. Vampire politics are as intricate and sometimes tedious as a game of chess in a gentleman's club. I've learned from experience it is best to decline to play. When I awoke, changed, I was chased and attacked by vampire hunters. Prepared and well-trained. Though I can't be certain, Wybaczcie. more than likely it was the once glorious Guard of Priwen. Once glorious, but still dangerous. They have seen better days, but all fanatics are dangerous. You would be wise to stay clear. They are sworn to destroy our kind. You make them sound like some sort of cult. More a society, and like all the best ones, a secret society. I thought them almost gone, but it seems they have been recruiting. I've been hearing a voice talking in my head. Is this some kind of insanity? It feels like the voice of the vampire that created me. Hush. Tell no one this. It would be unwise to talk of such things amongst British immortals. Speak no more of your maker. Excuse my forwardness, but are you my maker? Me? Goodness, no. Only a foolish immortal would create a progeny without taking precaution, and I'm no fool. How could this cause offense? Only the powerful immortals can mentally call to their progeny. No vampire or hunter will sleep easy, knowing that an unidentified elder is stalking the streets of London. A vampire? Is that what I am? What we are? Such a crude word, defined by penny dreadfuls and drunken hacks. No. You are now an Ekon, and that you shall remain. Are you an Ekon too? Yes, I am. We are the closest thing to what man refers to as vampires. Forget what you think you know about us. So we are Ekons. How can I identify us amongst other vampires? How to put it? All Ekon are vampires, but all vampires are not Ekon. We are but a branch of the immortal tree. I don't understand. Why was I created and then left for dead? That is a question only the one who made you can answer. It's not normal practice. I doubt even if you find him, he will answer you, considering how cruelly he treated you. So me being a vampire, I very much... I'd like to avoid creating another vampire by mistake anyway. Tell me, how is it done? Oh, The process is dangerous. It could even kill your potential progeny. If you did decide to sire an offspring, oj, they napiję się must z drink ręczą of your blood, Pogada. Jonathan. Zobaczcie. I bid you farewell. For Dobra. now, my lady. O kurde, mogę znowu jeszcze stracić. I must quickly Co ona analyze the jest blood jakaś I Yes, zachowała? Jonathan, May I- please do. A nie mogę, dobra. I Bo bid you wampiry farewell. nie chorują, dobra. Tu jest to już leci rzecz? Dobra. Safer here than anywhere else in the East End. Właściwie z tobą mogę Good porozmawiać. evening. Good evening. Tutaj nie mogę, nic, wszystko mam. I tutaj jest, potrzebuję wskazówki, potrzebuję wskazówki. No i nic.
I'd like to... Wise choice. Drzewo Miltona. To daje dobre te wrażenia. Branie dystansowe. Ale to strzelba. Mam, ale zbieramy bronię, więc zbieram to. Mówimy o broni palnej. Ona już lub prawa jakaś gówniana nie jest, tylko to już jest lepsze. Dobra. Znaczy ma drugi poziom. Dobra. Mamy coś tam, czy nie? Aha. Zbieramy wszystko, co możemy. Ty też? Nie. Tak wydawało się przez chwilę. Dobra. Good evening. Good Gadajmy, evening. stara ciunio. Goodbye now. No czekaj. Kościoło. Good evening now. Good evening. Do you require medical... I will be. Podaj No, teraz. you won't be able to help people if you're sick. Take this, and do try to get some rest. I'll try, Dr. Reed. Thank you. Zyskała zdrowie. Zyskuje zdrowie, ale coś jest. Dobra, i teraz powinnaś mi drobna koleżanko Goodbye. powiedzieć coś, ale dobra, czy tam gdzieś na rozumie. Z tobą porozmawiam, bo kręcisz mi się na dole. I w tym momencie pogadamy. Hello again, Yes. Mr. Thatch. No. I Dobra, understand. tego musimy pominąć, bo za bardzo nie ma ciekawych tych. Why did You. Właśnie wskazówka dopiero. O. To jest najważniejsza wskazówka Why did you niebieska. not go to the Pembroke Hospital to seek medical help? I don't trust doctors. All they care about is their careers and processes. I won't be locked in any room again by anyone. Your fear of being trapped is not going to go away by itself. You need professional help. I've seen enough butchers in white coats to last a lifetime. Hospitals reek of chemicals and death. What I need is fresh air. No i... Jest, czekaj. O, środek na namiganie. Przepraszam, ale nie mam. Ale ten facet to mnie trochę... Do you want to talk now? I'm Czekajcie. Muszę jak najszybciej tutaj... As Dobra, ale... Dobra, Goodbye. uciska. Bo widzę jakiegoś... faceta. hello again, Mr. Blythe. I'm eternally great. A ty tu co robisz właśnie? Why do you stay here now that Mr. Thatcher's back? It's complicated. Since the war, Oswald's been really nervous with the idea of entering any hospital. And me. Can you speak about it? Rats, sir. What can you tell me about the war, Mr. Blythe? If you want to speak about it, of course. War was... Well, you know, sir. Did you know Oswald Thatcher before the war? No. We met in the battlefield. I think we're in the same boat to France. We've stuck together ever since. I fought in France too. I served as a field surgeon, but it was not uncommon to repel an assault, especially at night. Yeah. The first time I was wounded, I had to protect the infirmary from hostiles. Twice. You are always welcome at the Pembroke Hospital. As a former officer, I'll be honored to welcome a fellow veteran. I'm not giving up on bringing Oswald back to the hospital. I just need to convince him that he needs some help. Perhaps he needs to reach that decision by himself. Could you speak to him? He doesn't usually listen to doctors, but perhaps because you've been through it, you can talk him round. No dobra, masz tych Do you chory need jesteś. medical attention? Afraid so.
Throughout Podajmy history, mu, some zawsze diseases have tak. done more damage to armies than any weapon created by man. No już i tak chory jest, bo nikt nie zaatakuje, nikt You're nikt working nie at the odwiedzi Pembroke nas. Hospital, aren't you? That's a good enough reason for me and Oswald to go there. O to chodzi. No już uleczy się, ale już od początku nie będzie wiedziałem, bo ma jakieś Goodbye, mieszanie. Mr. O, czekaj, Hello. Good evening. bo tutaj masz coś? O jest. What caused your phobia of rats, Newton? It happened last year following an artillery attack. I was trapped for 2 days in a hole under 2 dead soldiers. And there were rats. Go on. They started eating me as soon as I dozed. Gnawing at my ears. With fingers. Lips. No pokaż te paluchy. I couldn't move. Uszy masz całe. No to już nie ściemaj. I see. Nie No, you ściemaj. You have no idea what it is to wake up buried under bodies. Fucking vermin eating your flesh. Oswald. He found me and saved me. Dobra. Goodbye, Mr. Goodbye. Na szybko jeszcze sprawdzać z tym, co ten kombinuje. Goodbye. It's locked all Na right. razie jeszcze zamknięte. Jeszcze nikt nie dokucza jego. Dobra. Z tym już rozmawiałem, z tym rozmawiałem. Z gościową rozmawiałem. Ma pójść spać, kurna. Ekipa. A mówiłem jej. Kurde, nie słuchacie w ogóle. Dobra, czas wchodzić do środka. Sobie, a ty pogadajmy. Goodbye. Dobra, obskoczmy pierwszą prawą stronę. Good evening. Good evening. Sprawdźmy, co ona może coś powiedzieć. Wskazówki potrzebujemy. Albo czekaj. Good evening. Good evening. O, jest coś Do za you need chorobą. medical help? I'm afraid. Podaj Not lekarza. under my watch, nurse. Take this. You'll feel better. Thank you, Dr. Reed. Dobra. Goodbye. Oj. Serio? A na gdzie poszło? Siedzieć? No dobra, pokaż. Good evening. Oj. Tell me, Thelma. Kurde, wybaczcie, Would to you say- nacisnąłem przypadkowo. Tell me, Thelma. What do you really know about vampires? I saw one and he saw me. I watched him hunt and kill. I saw his terrible wounds heal as his victim died. And then I knew I was saved. You mean you actually Whoa. saw a vampire? Here in London? Yes, and it has been the answer to my pain. I must drink and kill to regenerate my decaying body. I am a vampire too. No. You are deluded. You think you crave blood, but you have no physical need for it. You have no idea what that is like. But what am I feeling? It cannot only be in my head. I know my flesh is rotting. I feel it. It disgusts me. Serio? No to jak twoja pan jesteś zdrowa. No to ja nie wiem, co ty tam odróżnisz. I have No, made inquiries about the men who were tracking you, Miss Howcroft. I did not expect a mortal to have this sort of courage. Speak, Doctor. Why are they hunting me down? It was a misunderstanding. These hunters were in fact looking for a very different creature, but they mistakenly put their sights on you. I knew it. I have become undone. Those hunters have discovered me. If you'll accept... You are right. And you have served me well, mortal. o, Take this as a reward no, for your no. time. Perhaps I will allow you to drink deep of my blood. One day. Thank you. I'll keep that proposition in mind.
Bo tam nie krew, słyszałeś? No i dobra, to jest najważniejsze. Czekaj. Ty już byłaś gagatku. Teraz z tobą pogadam. Chyba rozmawiałam. So many deaths. And what of my own life? Czekajcie, coś szczytuję. Good evening, Mr. Elwood. Evening, Dr. Reed. Kurde, znowu? Serio? No dobra, trzeba dawać mi po to tej... Soldier, do you need assistance? Not really. I think I caught something in this bloody A hospital. co ty nie ma co się dziwić, że I coś swear I'm tak dead. Yet smiling inside, Dr. Reed. As long as you remain here, I will make sure you don't have to worry about your health. Don't think you can do much about it. Damage is done. Dobra. Zapisz sobie pytania, nie masz. Goodbye for now, Mr. Elwood. Dobra. Dziękuję ci. I sprawdźmy jeszcze szybko z tym. No, Goodbye, Mr. Hampton. No właściwie sprawdźmy, czy on jest chory, bo zawsze to... A, tego nie ma. Goodbye, Mr. disgust on every street corner. A, i ta głupia starucha. Można znaleźć? Nie. Chyba nie. Ale... Liars and thieves, every last one of them! Dobra, idę, bo starucha już na pomysł. Dobrze, zbrałem jakieś pierdoty. Teraz to ja muszę pójść sobie na drugą rękę. Okej, dobra. Good evening, nurse. Good evening. Kościół, ja ci daję lekarstwo, na które nawet się nie spłacie. Ja jestem lekarz, który daje wam lekarstwo, a wy nie wiem co wy robicie w ogóle. Śmieję się z tego, ale... Czekajcie. Thank you for your time. Aj kurde, czekajcie. Muszę jeszcze raz tego lekarza sprawdzić, czy on chory. O, jest chory. Do you need my... Don't be... No, You are potrzebuję lucky that sobie. I have taken the time to do so. Consider it a gesture of solidarity between professionals. I wish this hospital could have received as much No, attention ja i from będę you, Dr. Reed. żywo uzdrowiony. We do not see you in surgery very often. Dobra, teraz mi spowiedź święta. No, no to nie. Thank you for... A ich pozdrawiam, a oni kurde widzę, że delikatnie mają to. Good evening, sir. Doctor. Good evening. O! Ona ze Do you zmęczenia. require medical... Do you know? Despite what you think about this place, I can tell you with absolute certainty, taking this will help you recover. Well, at least your reputation seems well deserved. Unfortunately, I can't say the same for this hospital. Ale... Goodbye, Mrs. Goswin. Kurde, ja wszystkim będę te lekarstwa Good rozdawał, evening. bo zostaje tylko ten. Czekaj, on też zdrowy. I have to go... Doctor. Good evening. Good evening. O ty, kurde, widzę, że to jest bardzo źle. Is there anything else? Really? Ale... Unfortunately, you are not the only person who needs help. And complaining about it won't do you any good. Well, perhaps you're right, Dr. Reed. I'm sure if me missus was still alive, she wouldn't be happy with me going on like this. Goodbye for now, Mr. Fiddick. Ja hipnozować mogę, ale...
Odpuszczę sobie hipnozy te. Good evening. Tak And good evening. potrzebne hipnozy są, że... Do you need my medical attention, dear? You don't have to... Goodbye. Dobra. Idźmy na górę, może jeszcze pogadam z tym głównym lekarzem. Główny lekarz na samej górze. Czekajcie, tu nie tu. O, czekajcie, pierwsze to rozpocznę. Dobra. Tam jest mój, ale tu mam obskoczyć pierwszy. I teraz? Aha. Pogotajmy sobie... No tutaj też nie. Tylko... No tutaj sprawdźmy, czy mogę coś gwiznąć. Dobra, nic nie mogę. I cannot enter. Dobra. Zróbmy takie coś, niby to transporty, będziemy kolektorowali. Dobra, w zapasie sobie zrobiliśmy. Dobra. Dobra, widzicie? Zbadajmy krew. Mamy jakieś odręsne wytrzymałości. Dobra. Najbardziej upewniamy się, czy możemy... O! Coś dziwnie takiego było. Dobra, mniejsza z tym. Czy to jest dwójka? Trzeba teraz fragment do trójki. Mogę ulepszyć do trójki. Tutaj mamy coś takiego, to nie. To jest większe zadane obrażenia. Szybkie przeładowanie. A mnie szybkie przeładowanie nie, tylko zwiększa obrażenia. Ciach. Teraz do 4. poziomu to jest odpuszczam. Dobra, rewolwer. Weźmy sobie usprawiedliwiowo. No aż grzech nie ten. Faktycznie mogłem sobie przeładowanie zrobić. Tu przeładowanie, to i tak będą obrażenia. No to podwójnie zwiększone obrażenia będą. Szybkoszczelność to szybkoszczelność, a przeładowanie do przeładowania. Dobra, jak coś to sobie zawsze mogę zmienić. No, a się nie da świetnie. Kurczę, to jest to dobre. O, fragmentu nie mamy, więc cofamy się. Tutaj szydztwo, o, to jest. Ok. Dobra, a to szydztwo mamy coś? Nie potrzebuję tego. Dobra, to... Dobra, to i zwiększamy zużycie. Zmniejszamy zużycie energii, wytrzymałości, ogłuszenia. Zmniejszeniu tego. Dobra. 4 nie mamy, więc na razie odpuszczamy. Na razie zużywamy kosę jakąś, kosa, która mi też nie ma, nie da, ten co to jest używany noż operacyjny. Dobra, co to jest? Pałki jakieś, używana policyjna. I co się nam tutaj daje? Owiane jakieś wszystko, dobra. Chciałem powiedzieć jeszcze to, ale to mi to nic nie poda. Czekajcie, tu może ten... O, czekaj, to jest używany kawałek stróżów perewen, ogłuszenie.
Czyli nazwane to będzie 35 ogłuszenia. Jakbym walczył, tak. Ten co to daje? Absorpcja to nie. Zwyczajnikowy, karny, zwyczajnikowy to taki to jak jest, ale... Dobra, nie wejdę. Dobra. Niech sobie będzie, tak. To jest kruk, ten parowany, ten śmiesznych. Oj, tego nie mogę, ale tutaj mogę. Dobra, siach. Będziemy to sobie ulepszyć powoli. Co mogę, to ulepszam. Czego nie mogę, to nie ulepszam. I tak jak jest to. Dobra. Tutaj nie mogę już. Kłosy też, to chyba też już nie mogę. Już po kolei to. Dobra. I tak się ulepsza broń. Tutaj jakieś tam mamy inne pierdoty, których na razie odpuszczamy. Następnie mamy coś takiego jak uzupełnienie. Wszystko. Dobra, nabój uzupełnienia 1. Tutaj więcej już nic nie mamy. I mamy punktów 1300. Dobra. Czekajcie. Coś gadał. Więcej skończył? Dobra, chyba skończył. Dobra, i teraz sprawdźmy jeszcze ten na koniec i zmykamy. Dobra. Mamy 1000 coś. Tutaj ta jest ten, tutaj możemy tylko przy 14 poziomie. To ja odpuszczam do i tutaj mamy doskok. Zbliża się do przeciwników, na który sposób dodajesz mu obrażenia podczas lądowania. To jest dobra sprawa, bo ten podczas Dobra, no ale się sobie to chyba 1000 trzeba tutaj zwolnić, jak się nie mylę. Czekajcie. W ogóle umiejętność, którą mam, serce przykładowo, mogę rozblokować na 1300. To nie. A to shift mam mgła z cienia. To gówno trzeba wywalić. Nie wiem, czy to nie będzie lepsze. A tu zrobię sobie. Trzeba zrobić tyle. Sobie zmniejszyć jedno o 3. Zwiększyć przykładowo mogę tutaj. Co jest 600 punktów, 400. Więc sobie poczekamy i będziemy zwiększać ten. Dobra, nie. To nie. Mamy tyle i potwierdzamy tylko. I przespaliśmy się do następnego. Mamy tutaj. Dobra. O, widzicie, trochę się pozmieniało, trochę coś tam się pozmieniało i zawsze. Dobra. Dobra. No i zakończymy ten filmik. W ogóle w dzisiejszym dniu. Więc do następnych nagrań.